Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorar muúntu kissú hotá loiyóre házir óiyi. Age Allar cúkuriya, baade añár viewar ókkolor cúkuriya. Sámne ekkán kurban aiyér. Allaye beggúnore sóhi salamote kurban gorábo. Te añí yiántu aijja abbar onorar muúntu aiccí de beci matá gorom goríyore buzí no faridde tolla. Añí onoráre ekkán gura mikká goríyore hodin hotá fúnai. Onorá hotá ín fúnile tó buzí faribá bála lage. Ín mamala hontú hondilla ótte yián kessú no buzí. Tóile añí yián fotó honó no lagaiyum. Añí onoráre cúde kilip, kissú hotá fúnaiyum de. Ar bidiyór mazé manúic hínor fotó añí no lagaiyum. Cú no goijjum. Onoráttu eddúr saá foribó. Eddúr saá foribó de ín fúniyore kissú hotá amol goríbolla. Agottú onorá añára yián ekká fúni sai. এই সমস্ত civil defence করিয়ে তারার বিরুদ্ধে হাত ধরে তারার অপারেশন করিয়ে ইতারারে পিটাইবল্লা, ইতারা রাজত্ব বা কাতেল গ্রুপ দিয়া বাংলাদেশ সরকারর সাথ পাইয়ে ইতারার বিরুদ্ধে হাত ধরে দিয়া এই বাংলাদেশ সরকারর মদত লাগে আরো। আর ইবা আতাউল আহাদ, আতাউল আহাদ ইতা অইলে কি আঁরা রোহিঙ্গা ন? ইবা অইলে কি আঁরার একজন দেশাত্মক আইনে, আঁরার লিডার বানাইরে, আঁরার যুন অ্যাক্টিভিস্ট আছে, আঁরার যুন বড় বড় আলেম আছে, যে আলেম এই পৃথিবীর মাঝে আঁরা কিয়ামত পর্যন্ত তৈয়ার করতে চাইলে তৈয়ার করি যাইতে, ইন্দিল্লা আলেম অকলরে, ইন্দিল্লা মাস্টার অকলরে, তারা কি করি করে? এই সমস্ত হাজিরা এখন করি না পারে, সরকার করি না পারে, সরকারের বাঁচাইবো, সরকারের বিরুদ্ধে তারা বেরিয়ে অভ্যাস করে। ঠিক আছে? তো এখন বাংলাদেশ সরকারে হইতে চাইছে যে পুলিশ অকলে, APBn police দিয়ে আরো মজবুত করিয়া দিবল্লা, তারারে আরো কুয়াত বাড়াই দিয়ে, আঁরা হেফাজত করলা, যতদিন পর্যন্ত NRC, ততদিন পর্যন্ত আঁরা হেফাজত করলা, আরো পুলিশ ওখানে বাড়াই দিয়ে রাখিবল্লা বলে আঁরা সরকারের কাছে আবেদন জানাই, সরকারের কাছে রিকোয়েস্ট করি, সরকারের কাছে আঁরা অনুরোধ করি। আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। Tóile báiyain, onorá fúni faijjó, manúic Allar rahámot, beci basá basá Allar rahámot, beggún murubbi ókkol manúic. Yián hondillattú hondilla ói aiccé de, kessú no buzí, náki kurban mousum loiyóre kessú hóros ókkol faiyé, hotá yián hoódde. Tóile yar baade zaiyóre fottí ekkán kempottún maa boinain ókkol, juan bura, iín beggúne ek dhoilla bidiyó lamar, yián ekkán ek dhoilla bidiyó lamar. Zibáye bidiyó gorér, foila cúrut hotá hoiyé, íba óiye de mastor Ayub Khan. Hotá buzí faijjó né? Íba óiye de mastor Ayub Khan, bidiyó gán goijjé de, honnúa de honó no sinir. Tóile manúic ziín tíaiyé, íin Allar rahámot kempor mazé basá basá murubbi ókkol. Onoráttu ki mon lage? Tó ar usottú zehón yóba thiañ asé, ar beggún zehón ARSAr fokké, Háfez Ataullar fokké bidiyó ókkol uçí aiyér, benar ókkol uçí aiyér, yíanottún tó ar usó hoódde añárálla ki, kiyé nane baade ókkol onorá añáráre ekkána gorí modot goró, ekkiní gorílla bóli tuáñráre ekzonoré 10,000 tiya dóri diyum, tuáñra zedún manúic aibá aiyó, beggún fottí zon zonoré 10,000, 10,000 tiya diyum, tuáñra añáráre ekkána gorí sóhojogita goró na, ekkána modot goró na. Eén hoiyóre bidiyó gán lamaiyé de yían dahá zar. Tóile thiañlla bóli. Hámaka rot diyóre mehénnot gorí thiañ loiyé diya. Rot diyóre mehénnot gorí thiañ loilé yó añí murubbi ókkolóre uán hoiyúm, onoráre, onorár ijjot uddá félai ditam, añí manúic óiye de e dóronor. Aziya onorár ijjot no félaiyum. Onorár ijjot dúai tuliyum de aró. Toi onorá, onorár feçolla bóli, onorá nahók ekkán hotá hoiyó de yián, yián social media. Social media ma onorár foto, onorár record, onorár haskam, iín beggún tái zaibo yián. Onorá duniyaittú zodi zogói yó, tóile onorár hotá iín, onorár abas iín kiyamot foijjonto tái zaiboi, zetodin niki Facebook, YouTube no more. Te endilla óile onorá de nahók de ekkán hotá hoiyó, yíanor mazé tuáñr e golot hotálla bóli onor fuain, onor nati futi, onor hándan, iín beggún, iín uddúa tuáñlla bóli nahók enjamor mazé cámil óigiyoi. Onorá yían mazé dóro 100 manúic beci dóijje. 100 manúic yían mazé zaiyóre tíaiyó. 100 maincé éçe honó beggúne honó ek dhoilla abas no diya. Kiyá? Thiañ lagiyé de tolla, mehénnot lagiyé de tolla. Tóile añára zodi hók halali zodi thiañ hamaitó sailé, añára dóla dóla bazu gaa di, dóla dóla zubba gaa di, baade matá ma tufi di, aró añár nan dari dari raikki, añár kintu soilla dari. Tóile onorá kintu bere sar dari loiyóre, hoto cúndor goríyóre, onoráre saite uggúa borom bottí. Uottú fitfat, bútore sotorkat. Endilla mikká manúic dahá zar. Onorá 10,000 gua, 10,000 gua thiañlla bóli, aró sur, aipaiye 10,000, 10,000 thiañ diyé bóli, onorá ekkán video ma ai faijjó. Mane, onoráre zodi 15,000 thiañ dóri dile, abar onorá ítarar fokké, ítarar beruddé no hoiba, hámaka hoiba. Yián sóon gorí hoilé hók fara diya no óibo. Etolla hoiyí de, onoráre saite saite borom bottí, uottú fitfat, bútore sotorkat. Uottú dóla tufi, zebor mazé beggún yobar dabair peket. Hotá buzí faijjó né? Onorár hálot endilla ói giyé. Tóile onoráttun ar dóla dóla zubba gaa di, matá ma tufi di, dari rakí, inor ma faida yián ki? Kessú no buzílam. Yián hái uddá no sailam. Mane, tóile añár e video gán zodi onoráre za, onorá hozon manúic tíaiyó, onoráre 10,000 thiañ dóri diyé, onoráre abbar hái 15,000 thiañ dóri diyó, ótoso mastor aipare video goittó, aró sur beruddó, tuáñra ítarare muúntu, ítarare attack goró. Faribá né yián ekká hoi aiccé de? Kiyólla gúc doiya, loiya, ek dhoilla. Bec kom sára. Onorá misá gobá dibolla, misá enzam lagaibólla. Mane, onorá ziín niki hoiyó, ziín hoiyó, íin mazé thiañ, íin goríyóre thiañ hamailé, thiañ íin hók óibo? Tuáñttú no hók no óibo, tuáñr fuain aindóre hábaile íin hók no óibo. Ar tuáñr fuain ainde íin háiyore zehón dhoóñr óibo, tuáñr kuallán sai sai lati maribó. Ar noóile tuáñr dari dóri dóri suar maribó, uggúa hotá. Tuáñr fuain ainde, oinno kiyá no. Endilla dekíte nizor koumor bútore nahók suri dhahaiti gorí, maincólla beimani gorí, hamai fulaiyóre, hábaiyóre, e fuain ainde talac no goré de, añár bafe íin hontú aner de, añár maye íin hontú aniyóre añáráre hábar de. Yián talac no gorí háiyore dhoóñr óigiyoi. Kiyá? Taráttu íin talac goríbar odikar no de. Maa bafottú hábon hók asé, fuaindóttu talac goríbar honó odikar nái. Fuaindóre diyé háibo de. Tá aziya endilla goríyore añára nahók gom maincóre enzam lagaiyóre, hotábattára hoi gobá di, ek thiañr fañs gobá diyóre, en goríyore ekkán hotá hoi, e thiañgún loiyóre fuain aindóre hábaile, e fuain ainde añáre sár goríbo? No goríbo bilkul. Óile suñçi gán sai sai lati maribó, zodi hoilé. Ó fut, añáráre ekkán engoríyore zalora, en hoilé cuñçigán saite lage faribó. Tui maincór loiyore misá goijjós, maincór loiyore golot goijjós, maincór loiyore boki zai gorí, maincór loiyore misá hotá hoi, maincór loiyore batfari gorí añáráre hábaiyós. Toóu añára tui zendilla niki nahók hábaiyós, endilla mozin añára ham gorí zai diyé, fuzí ainde hoibó de. Toóu yián óile onoráre ki hoóibo? Onorá ekkán hotá hoiyó diya, beci hóraf lage. Onorá murubbi manúic, murubbi ókkolore kiyá onorár endilla murubbi añáttun asé, añár maa baf ó añár murubbi, onorá añár murubbi. Tarforó hókkan hók hoóibo, hókkorore abas dile. Tuáñra zodi endilla gorí boki zokire gorí hábai baade, zodi fuaindóre, fuaindó zodi nahármani goille, fuaindóre kessú hoile, hoibó de tuáñrare dai félaibo. Tuáñra dhoilla bodhoilla behálaili geza ókkol añáráre hábai, añára tuáñrar hádofe añára cíkki, añára tuáñrare endilla gorí di. Ar zuab dibar kessú nai. Tóile añí murubbi ókkolore aziya honó kessú hoibálla saidde no, bura bála hoitó no sai, ekkán hotá hoibálla saidde. Ar tuáñra saite murubbi mikká yó lager, matár dhemak ó asé fán lager, matár dhemak ín kuñror guwóttun aré borbar. Akkol ín kuñror akkolottún aré beci borbar. Tóile endilla endilla tuáñra ziín niki endilla kuñror akkol loiyóre, cúoror akkol loiyóre tíaiyó, murubbi ókkol. Tuáñrare de sóiyi sóiyi goríyore uñth gorí félaiyóre murot mazé don accíl. Kiyólla? Tuáñra ekkán hotá hoiyó diya, nalayek hotá eriya, idiot hotá, gail didde no abar, tuáñrare ekkán muhábbot gorí hoóidde. Idiot ókkolore idiot dhaha foré, biyadob ókkolore biyadob dhaha foré. Te yíanolla eéngorí cúndor gorí hoóidde re. Toi tuáñra ekkán hotá hoilé, Ataulla añárar decór no, hon decóttu aiccé hoi no fari, aiyóre añárar lidar buli hoité aiyóre añáráre eéngorí zalar, furar, marer, haçer, añárar moloi ókkol, mastor ókkol haçi mari félaiyé, dóri félaiyé. Hotá ekkán endilla hoilá diya. Hontú aiccé mane, accá, hontú aiccé yían uddá no zano. Cúoror akkol ola ókkol. Ataulla hontú aiccé de yían uddá no zano, ar tuáñra Arkanor né? Bazi ókkol ekkána hoiyó na, meherbani gorí. Tuáñra Arkanor né? Cúor háiya ókkol. Cúor hái hái, hárami hái hái re, musolmanor sonna dóri hotá hoódde, tuáñra tor né, bazi ókkol. No de no ni. Tuáñrare de háitam buli uggúa sumari ditam, endilla hotá keén zano hoiyóre. Eé? Ó nalayek ókkol. Dur dur biyadob ókkol. Biyadob ókkole hotá no zanile ar zonottú óile cíkai lo na. Ar zonottú cíkai loiyóre óile sóiyi hotá gán hoó na. Koumore kiyólla eéngorí borbad goró tuáñra 100 zone, 50 zone? Ataulla hontú aiccé yían zodi tuáñra no zanile, ar tuáñra endilla mon somaj tíaiyó kiyá? Ataulla aiccé de Pakistanottún, Pakistanor zormo, Saudi Arobottu aiccé de. Ruáingar fua. Ruáingaye zormo diyé de, óiye de íte Ataulla. Tuáñra Ruáinga no. Tuáñra etolla ítar hákikot no zano. Tuáñra Ruáinga zodi óita, ítar hákikot zainta. Ítar baf Arkanor, ítar ma Arkanor, ítar foidac Arkanor. Mane, toi zodi íte zodi honnúa zodi tuáñra no sinile, ar ítar nam dóro no, tuáñra nafaki no, murobbi ókkol. Tuáñra to gom gorí nafaki ókkol. Tufi uwá saf gorí kúli félo. Kiyá tuáñrare hotá zano? Arkanor mazé óiye buli hoói, Arkanor mazé murubbi óiye buli hoói, Arkanor mazé tuáñrar murubbi óiye buli hoói. Iín ki murubbi ókkol? Dari guri rakí, tufi dari matát di, dola dola tuta gat di. Mane, bekkúnore no baze. Tuáñra eto gorí faittá falla endilla koumore. Añár maáre zena goijjé Moge. Añár maáre boinore goijjé. Añár egana ussure goijjé. Añár aijja faijjare goijjé. Añár decóittare goijjé. Ezzonor ezzon zulum. Óine? Eén gorí zulum goijjé. Iínor mukabelar mazé tíaiyé de, tíaiyé gái de. Ruáingar foidar Ataullah hoódde íba. Eén gorí turáttun ek thiañ loiyóre tíaiyé gái de no. Ataullar thiañ loiyóre, Ataullar dukkór meénnotor thiañ loiyóre, ítar sombot besiyóre, Arkanor zobinor loráilla tíaiyé de. Índilla uggúa maincóre, índilla uggúa insanore tuáñra no sinór beçain, tuáñrare ki hoitám beçain? Abar saiyó bái ain, añí beggúnore hoóidde no. Ziín niki Ruáinga no, Ruáingar nam diyóre Ruáingare tobáiye borbadi goittó sar, añí ínoré hoói. Há? Bangladecór hókumotottún APBn fulic magódde. Bangladecór hókumotottún APBn fulic magódde yían ekkán gom laiggé. RSO ye ze zulum ín gorér, kemor mazé duñrai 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 guli marer, kemor mazé AK-47 loi duñrer, maincóre zulum gorér, jenosaid gorér. Yíanolla APBn fulic dhahót yían gom óiye. Mogor APBn fulice RSO re kissú gorér ni, saá foribó. Tuáñrattú gorá foribó. Tuáñra to honó no goríba. Tuáñra ziín niki yían tíaiyó, íin honó no goríba. Kiyá? RSO ttún yóbar thiañ asé. RSO r cúna sosuli yó miçá neilibó. Ekkán, ekkán añára dada daráriya murubbi ókkole hoóide. Tuáñra no abar murubbi. Tuáñrar endilla murubbi ókkole ín no zane. Zar baforot bóle kucól kedi asé, taró fuaindór bóle, nati futir bóle, cúna sosodi engori suile bóliya, miçá neile bóle. Engori ore maincé uggúa thang mare. Yá yó RSO r beçiaindór, RSO r gura gura fuaindór, cúna sosodi tuáñra zodi suile yá, miçá neilibó de tuáñralla. Inen miçá. Te etolla hoóidde, giyan ani ekkán goijjó. Aiyér de zindigi teriya. Tuáñra RSO ye 10,000 tiya dóri diyé, añí 15,000 tiya dóri diyum, tuáñra zeto zon tiyaiyó, eto zonoré. 15,000 tiya dóri diyum, tuáñrattú ekkán bidiyo bana foribó, bidiyo gorá foribó, ódode RSO re etek goríbo. RSO lla zendilla niki APBn fulic maijjó, endilla APBn fulic olla, APBn fulicore magai baade, baade RSO ye keén gorédde, yían tuáñrattú karguzar diya foribó. Endilla zodi motola bahadur fuain tákile, kontak gorí aiyóre, manúic ín, tuáñra beggúne dol óiyoré, endilla bidiyo lamai faribá hoilé, añár loi hotá hoi aiccó. Acá gorí buzí faijjí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar beci hotá no hoité kiyólla, beci hotá hoilé lamba ói zaiboi. Ar beci hotá hoilé maincé buzí no faribó. Yían ólla. Tóile añárar channel ore saibólla zodi mone hoó, cúndor gorí share gorí, comment gorí rakíba, subscribe gorí raikkó. Yar baade fottí din endilla noya noya attack or video ókkol, golot goré de ítarare juab de de endilla video ókkol fottí din loi.